tak memberikan pelanggaran. Para pemain yang kecewa mengejar wasit hingga ke pinggir lapangan. Laga keras ini akhirnya dihentikan di menit 85 dengan keunggulan 1-0 bagi PSBK Blitar. Gol dicetak Prisma Khairul Anwar dengan memanfaatkan bola rebound di mulut gawang. Menurut pelatih Persewang Banyuwangi, kekalahan timnya dan kericuhan yang terjadi akibat kepemimpinan wasit. Sementara itu, karena pertandingan dihentikan sebelum peluit panjang babak kedua, keputusan lolos tidaknya kedua tim ke babak play-off grup A Liga 2